Maxitel, à la pointe de l'éducation au Gabon. Kia zamba baba zamia boma yona mave uladie. Mane wilana bakal bo bang. Ngone ngozo. Mane mane san. Maloti. Mate ngone sadel. Mane samedi. Mane yemto. Mane yemtum. Edan zeda sulana bien ngoronyi vumbitele bawi. An du du ezra sulana bien vumbitele ba akala bayena yapat bayena jinga jinga dimlana yam jinga dzan yo biyena na okwanta okwanta wala na oyeman aye mamorimen aye mwaso aye mezona ejimanata ebukaduna eke yakebe ya ligedze ya sauvé mais sinita ngavana mubi ya ba sikolo abala dada banga zudia atwa bi ligete banga jom bien A B C D avance dada bien sûr A B C D te evumana bien bla bla ne elik diota la bana biso ba e mubi da yem bon tin bon bien sûr edan sikolo te ayeboya yona bien me fwen na yon mora kumozu yaga sikolo te aboye akeve aboye sikolo te akitinzu yano yana na bala na français bana senares de gros bouquet au caso wetelo mo inscription anatoli na ben na pour français na pour français bana na 2000 ah ibaba malngwan yana 5000 si tu montes, si tu n'as pas le sou. Sikolo, le diman, et bon, il y a au sous. Et de machine, ayon, c'est si c'est mes familles. Et vous, c'est un enfant mot. On a, na, atuane, bien, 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 les amis, na, vous y ça. Nous avons un enfant, nous avons un zamboua. Bien coulevé, bien cultivé. Na sikolta animanato oyo mana bata o bia kuma ka embon bot c'est ça alwe ayo e kanga ba zuto ba benga ya tu ya bana bibete alubete kan kan bolo mo ado kirambola nyi samba e zamana nondo bana oso mana ya abuis abuisi kola ba fulasi e yote tuwazo no azwa ya ka boro fanzamba ba zamni kia osemano teno pamba no wa men ado kira yono bia zo ibulaje obra fa bia zo yo ni ulana mba akobo yabe yo ambe mba imona mba ida da fide yula zame bomba mba mona mba ngama ngama bi yo koro koro mo abu mo tunu tunu be mona mona nge ya sa tochi mongare do yemi ma bitik itam da vena bi bolo simna bi bolo ha yana no nda zo mo ta e yo so e yo ka wa ka mesi bo wa ina ne bo bo yem na ba ne fo bo ne bia akanzi minko bi mi ko su wa e wa wa ho e ke bi bo ne bia su bi yo yo ba ko minko be nya ba ko ko minko nya ba me tuma ba mo na be kala ro si so ba man ko wa wa man ko nyo ya mesi da ba no bo no bia no wa mi kane mo ra be chi ye mi mo ra ne donc mama te ma bone on bi bria droit ne si ani bria so bin to e si dain mam te bia kum ki ya tina si bia so wa lere bon bana ezen bia bin bia top emben bia zen na bia tar ko ko me yeme ma bo ko ka tar yem bia bien donc si ko e si ko bi va ju ye bi bia su ya su ye eli tar yen fe la bia bin bia tar top a ina droit que dans tin mo minute donc tin te de bia ko ko si ye jam si bela emma si si ne ki bia tar no a ina ko ka ko mo ti ko ki bia ko na mo ra si sa tar ya Maxitel, à la pointe de l'éducation au Gabon. Maxime Zemba, le PDG de Maxitel Gabon. Maxime Zemba, le PDG de Maxitel Gabon.